Cov peb mas pab tau nws twb peb tsib no los. Không phải 30 lăm. Không phải 30 lăm. 63. Mở ra xem thử. Kiểm tra hàng. À. Chụp ảnh cho xem. Ở Lào à? Gửi sang à? Điện Biên, Điện Biên. Hả? Điện Biên. Điện Biên à? Yeah, Điện Biên. Của bố mẹ à? Của cô gái. Cô gái, cô gái. À, của bạn gái à? Bạn gái. Trời ơi, có người yêu rồi mà. Trời ơi. Bạn này có đấy, bạn này có đấy. Tên gì ấy? Quên mất rồi. Tên gì? Chị tao quên rồi. Được à? Saib na, cov niag muam nkauj na, cov nkauj xa khoom tuaj rau lawm. Mloog tsis cov ntxiag los. Peb txheeb mus ntag los. Tshuav qhov nyiaj, tshuav qhov nyiaj. Tshuav qhov nyiaj tiag, nyiaj koj. Tiag mas cov mais a. Nyiaj. Tseem ntub tej tas saib tsis laib tej lawm. Qab koj daim cov mais no qhia. Koj daim cov mais no qhia tsis hauv. Pab nug yeej nyeem tsis tau. Pab nug nyeem tsis tau li os. Em chẳng có gì to lớn để cho em, chỉ có một chú đồ này gửi cho em mà thầy nhất mong em thông cảm và Ua, nplhaib xwb xwb ntag. Nws tias nws tsis muaj dab tsi rau koj li, muaj ib yam khoom me me xwb. Thov koj pom siab thiab. No na, hluas nkauj cov txiv. Hluas nkauj xa tuaj rau yawg na. Tus no na, tus nrog. Xav deem tua me ntsis, lawv hais no los. Koj puas zoo siab, hluas nkauj xa khoom tuaj rau koj? Muaj hluas nkauj no thiaj li os. Koj tev tais koj tso ke no ces koj hais qhov lus. Yog mas. Ua tsaug ntau tuaj txog lawm. Mam hu mus kiag mas. Ua no hu xa zoo. Cov no cov khoom no yog npawg Nuj tus hluas nkauj xa tuaj npawg Nuj na. Xa ntau kiag thiab, xa cov txiv no yog txiv maj mab, ho cov no yog qhob noom, cov no qhob noom thab, ho cov no yog qhob noom thiab kam, thiab cov khoom kib ntawm no. Tus tswv yog tus no na. Yus tsis muaj hluas nkauj mas txaj muag noj tshaj plaws li tab sis tsis paub ua cas, tsis paub ua cas nyob ib hoob es kav liam lam noj. Yeej txaj muag kawg no xwb, lam noj xwb na. Thiab tshuav cov no thiab. Tshuav ntawm no tshuav ib taub cawv tsau tshuaj thiab. Taub no yog cawv tsau tshuaj, Yawg nyiam nyiam ncaws pob lawm ces yawg tus hluas nkauj xa tuaj rau yawg kom yawg mus ncaws pob txhob sab sab na. Ntau tshaj plaws li. Yog no na, tseem cais npaum no saib.